Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы фӕзынд ног дӕсныйӕдтӕ, туризм ӕмӕ фысымуӕтты хъуыддаг. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта техникумы директор Ӕбиты Валерий. Къабазы ног специалистты руаджы бакусӕн уыдзӕн туризмы рӕзтыл. Техникумы цӕттӕ кӕнынц курорт Мамысонӕн кусджытӕ. Студенттӕ ахуыр кӕнынц фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ. Цӕуынц сӕрмагонд практикӕ. Ацы аз техникум фыццаг хатт рауадздзӕн ног хайады студентты. Много посещали разных гостей. Бирӕ фысымуӕттӕ федтам. Фыййагдон, Дзӕуджыхъӕу, Хъӕдгӕроны дӕр уыдыстӕм практикӕйы. Нӕ зонындзинӕдтӕ зынгӕ фӕфылдӕр сты. Мӕ дӕсныйад мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Абон республикӕйы экономикон уавӕрмӕ гӕсгӕ, уӕдӕ Стыр Уӕрӕсейы экономикӕмӕ гӕсгӕ тынг стыр фӕрӕзтытӕ здӕхт цӕуынц улӕфын ӕмӕ туризм уавӕртӕм, цӕмӕй нӕм фӕсарӕнтӕй цӕуой. Ирыстонӕн Хуыцау балӕвар кодта тынг рӕсугъд ӕрдз, ӕмӕ уыцы ӕрдзӕй мах хъуамӕ абон нӕ экономикӕйӕн стыр пайда ӕрхӕссӕм.